Thaum lub sij hawm poj niam chim los yog hais tias poj niam npau taws rau yus, yus yuav ntxias li cas? Thaum lub sij hawm uas yus thiab yus tus poj niam los yog hais tias yus tus hlub sib teem pais qhov twg, tab sis mas yus kuj mus tsis raws li lub sij hawm ntawd es ua rau nws tos yus, nws npau taws thiab nws chim na, yus mus txog yus ho yuav hais li cas? Thaum lub sij hawm ntawd poj niam nws chim heev yom, nws chim thiab nws npau taws heev, yog hais tias koj mus txog koj siv a loos rau nws ces nws yuav siv a loos rau koj vim hais tias nws yog tus tos koj, nws chim thiab nws npau taws heev yom. Ces lub sij hawm koj yuav ntxias nws na ces koj yuav tsum hais lo lus thov txim ua ntej thiab koj mus lees koj lub txim na yom. Koj mus lees qhov uas koj mus tsis raws sij hawm los yog tias thaum koj mus lees poj niam qhov uas nws chim ntawd yom, koj mus hab nws lub a loos chim ntawd ua ntej tso, koj mam li mus hais koj qhov hej phom ntawd qab. Koj tsis txhob hais tias muab koj qhov hej phom tso ua ntej hais tias kom ua siab txias txias, tsis txhob rov maj chim, koj mam piav koj qhov ntawd rau nws mloog ua cas sib kub luaj li, koj twb tsis paub qhov tseeb cas koj ho yuav tsis maj chim rau kuv. Yog koj mus hais li ntawd no ces nws haj yam kub thiab haj yam npau taws xwb na no ces qhov zoo tshaj plaws koj mus thov txim, thawj thawj lo lus koj yuav hais ces koj hais tias thov txim thiab lo thib ob koj hais tom qab hais tias kuv paub hais tias koj chim rau kuv thiab kuv paub hais tias koj tos kuv ntev heev, koj tshaib plab heev yom. Tab sis mas twb vim yog hais tias, qhov thib peb ces yog koj muab koj qhov hej phom na, twb vim yog hais tias tom kuv qhov chaw hauj lwm los yog hais tias tom kuv tsev qhov twg los xij na yom, nws muaj ib qho teeb meem es kuv yuav tau daws kuv thiaj li tuaj tsis raws li lub sij hawm es kuv thov txim rau koj ntau ntau na, koj txhob chim rau kuv. Hais li ntawm no xwb ces poj niam lub siab muag, poj niam yeej zoo siab thiab zam txim rau yus lawm na.